Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, komið í sæl og blessuð og velkomin í þingið á þessum fallega mánudegi í dymbilviku. Þessi þáttur fór á stað hjá okkur fyrir einni viku og honum hefur verið ágætlega tekið. Við ætlum hér í þinginu að standa fyrir pólitískri umræðu á mánudögum, ræða þau þingmál sem helstur í gangi og pólitísk álita efni. Við teljum þörf á því að auka pólitíska umræðu í þessu landi. Síðar í þættinum kemur Höskuldur Kári Skram, þingfréttaritari Ríkisútvarpsins og ætlar kannski að hvísla okkur einhverjum leyndarmálum innan veggja þinghússins sem ekki hafa verið skrifaðar fréttir sjáum til með það. En við hefjum leik með tveimur þingmönnum, einum úr meirihlutunum og hinum úr minnihlutunum. Við ætlum að ræða þrjú mál, fréttamál, svona engum getum að hafa sagt. Við ætlum að ræða þá ákvörðun Seðlabankans að lækka ekki vexti í síðustu viku og hvernig hann vísar söka nokkur leiti til ríkisstjórnarinnar eða á ríkisstjórnina og ríkisfjármálin. Við ætlum að ræða búvörulögin, er þetta frábært frumvarp eða algjör bömmur? Mjög skiptar skoðanir það. Og svo verður ekki undan því við kist að ræða það sem ég vil leifa mér að kalla auðla roll augnablíksins. Þetta kviku banka TM landsbanka sölu mál. En svo kannski fá við aðeins að kynnast manninum sem þingmenn hafa geyma og hvað þeir gerðu áður en þeir fóru í pólitík. Ég ætla hreinlega að hefja leik á því. Velkomin Ardís Anna Kristínar Gunnarsdóttir, þingkona Pírata og Jón Gunnarsson, sjálfstæðismaður, þingmaður og fyrrum ráðherra. Takk fyrir. Velkomin í þennan síðasta þátt okkar hér fyrir Páska. Ég kannski bara tek boltan á það sem ég var að segja í inngangnum. Þú ert á þínu fyrsta kjörtímabili. Hvað varst að gera áður en þú fórst á þing? Rétt áður en ég fór á þing, þá starfaði ég nú sjálfstætt sem lögmaður. Ég sem sagt lögfræðingur að mennt og lögmaður. En ég, áður en ég gerði það, ég fór nú út í það vegna þess að í því starfi sem ég var í áður, þá gat ég ekki farið í pólitík. Ég hef sem sagt verið hjá Rauðakrossunum á Íslandi í mörg ár. Alveg í rauninni í fullu starfi frá 2014, þar áður sem sjálfbúðaliði. Í sem sagt réttar aðstofið umsækjendur alþjóðlega vend, hælisleitendur og flóttafólk. En svo var ég doktorsnámi í Frakklandi 2017 til 2020, kem heim 2020. Doktorar í hverju? Í mannréttindum, í sem sagt lagfræði. Ég reyndi að klára það ekki, tek það fram. Það var COVID og svona aðri þættir sem að komi í veg fyrir það í bili. En ég kom heim og vissi auðvitað ekkit hvað ég átti að mér að gera og hérna og svona fannst ég vera kannski búin að sinna mínu á því sviði sem ég var þannig að þetta var svona bara einn möguleikinn og hann fó bara svona vel þessi lista tilur mín Borgarstelpa? Það erfitt að segja, ég var í sex grunnskólum eða hafði komið í sex grunnskólum heldina það kannski, ég svona alveg pér á þar ég var alveg upp með alveg sem dreigafullum bjó skamma tíma á Húsavík er ættu frá Hvammstanga og það fer lengra aftur þá er ég nú Jensfirði Pappi minn bjó á Siglufirði og annað, þannig að ég nú lengst af alinn upp í Kópavogi og svona Árbænum og Hlíðunum og annað og bý núna í Vesturbænum. En ég nú svona svolítið bara, held ég, með ýmsa liti í kameljónsfeldinu mínum. En mér heyrist á lífslöpinu að þú sért svona alþjóða manneskja. Ég það mjög mikið og hef líka búið á Ítalíu, Belgíu, Frakklandi. Sem svona kannski í stóra samhenginu allt svolítið það sama en samt, ólíkt, vissulega ólíkt og hef alltaf verið mjög forvitin og svolítið forvitin og hérna ævintýra gjörn og til í að skoða heiminn frá ýmsu sjónarhornum já, ég held að það sé alveg ætti að segja það Gaman að fá að kynnast þér svona aðeins með þessum hætti og Jón, hvað hérna, hvar hólst þú upp? Já, ég var nú sem barn upp í Safamýrinni og síðan flutti ég 11-12 ára gamall í Kópavoginn
og það var svona mitt heimili og fram á unglingsárin og er endar enn í dag. Mm-hmm. Ég búið þar eiginlega síðan þá og undan skildum nokkrum árum sem ég var bóndi og er miðfyrir því. Þú er nefnilega vast bóndi. Já, sveitungi Artísarönnu að því leiti til. Hún frá Hvammstanga. Ég kannaðist ágætlega við afinnar Helgar að virkja á Hvammstanga. Og með hvernig húskap? Við vorum með sauðfé og já, vorum nokkuð myndarlega sauðfé að búa á þeim tíma. Við flyttum í bæinn 85, þá áttu við 8700 kindur og já. 5 gildur og hálfan göld og 50 hross. Hálfan göld? Á móti næsta bæ, bóndarum á næsta bæ. Þá var ekki sæðingadæmi, sko. Skiptum honum á milli okkar. Já. Og hérna, ég hafði verið í sveit fyrir norðan og kynntist konunum minni þarna, ungur og við vorum ung bæði og hérna prófum fyrir okkur í þessu og vegna svona það eru veikindi á bæna hjá tengdaföðu mínum og við fórum þar í nokkur ár, byggðum svolítið upp og fluttum svo í bæinn. Og þá byrjaði ég nú hjá Arnaflugi og svo var ég hérna þegar að stöð 2 fór í lofti 86 að þá var ég ráðin yfir maður auglýsingadeildar og síðar áskriftadeildar og já. Kona mér byrjaði nú sjálfstæðum rekstri bara þarna strax eftir að við fluttum heim og fór að byggja upp fyrirtæki okkar. Og svo var ég markastjóri, svo markastjóri á prensbyrðun 8 og fer síðan, ég held að það verið 93 sem ég fer bara fullu krafti inn í okkar rekstur. Já. Sem við byggðum upp í hjónin og hérna höfum verið í því og skildum rekstri eða hún síðan. Já. Ég náttúrulega er á, eða það er þetta núna í 17 ár síðan að ég var kjörin á þing. Já. Og síðan var nú eiginlega svona hlutastarf hjá mér allan tíman með þessu, bæði áður ég fór norður og með ég var fyrir norðan og eftir ég kom suður að þá var ég mjög virkur í starfi björgunarsveitana. Einmitt. Og var í stjórnum þar bæði einingana, formaður flugbjörgunarsveitana í Reykjavík og svo inn í landsambandi flugbjörgunarsveita, inn í sameiningunni, við landsambandi hjálpast skáta það sem að Landsbjörg var til og, og síðar, nýju árum síðar, þegar að slysa varna félagi Landsbjörg var til, þá við komum öllu björgunarstarfi undir einn hatt og þar tekið við formennsku í mánamóti janúar og februar 2000 eftir að sameiningafundurinn hafði verið í nóvember 99 og leiddi þau samtök fyrstu 5 árin og þá seljum við hjónin, það er það hvaðin tímamót hjá okkur í þessum rekstri og seljum fyrirtækið okkar og þá ráða samtökið mér sem framkvæmdastjóra sem ég var í síðan til ársins 2007 þegar ég kjörin á þing. Já, var pólitískur áhugi að þeir og virk þáttaka í sjálfstæðisflokknum hafin löngaður nú? Já, hún var það sko, hún var, ég var nú í þessu framsóknar svona svæði í hún á síslunum að þá var ég virkur í starfi sjálfstæðisflokksins í stjórnkjördæmisráðs og já. Þar var nú svona fyrst sem að var að leta eitthvað kveð að mér í því en svo hérna eftir ég flutti í bæin að þá hefði ég nú ekki mikið tíma í þetta til að byrja með en svo fór ég að vinna bara með flokknum í Kópavogi og var virkur þar. Mér dettur í huga að lífslaup ykkar kunnið einhverju leiti sem er ólíkt, það kunnið einhverju leiti að marka sýningar á eitt af þessum málum sem við ætlum að ræða núna sem eru breytingarnar á búvörulögunum. Að sko þið hafið heyrt þessi sjónarmið að það sé verið að enn eina ferðina sé verið að kreppa að neytendavernd og hérna hinum íslenska neytenda muni blæða enn frekar vegna þeirra breytinga sem að verða á svona lögum sem sumir túlka sem svo að það sé búið að gefa heimild til samráðs og skiptingar á markaði sem samkeppnis lög ætti að vernda okkur fyrir. Mér dettur í huga að sú sem elst að svona miklu leiti í alþjóðlegu umhverfi eins og þú og meðan þú ert nú svona gamall bóndi Jón og hefur svona alið mannin hér innanlands að þið kunnið að hafa ólíka sýn á þetta. Ef við byrjum á þér. Já, ég verð nú að draga það í aðeins aðrátt vegna þess að það sem að kannski er fyrst og fremst athugavert við þessi lög og þessa samþykkt er náttúrulega hvernig staði var að þessari lagasetningu já. Sem er kannski er sannarlega samt náttúrulega tengt efnisatriði málsins að þvílitunni til að það kemur upp gríðalega hávær gaggrinni á breytingar, miklar breytingar sem gerðar eru á málinu
eftir að umræðið er lokið í nefnd til dæmis. Það sem að gerist í löggjafinunni, mál fer inn í fyrstu umræðu, svo fer það inn í nefnd, þá er kallað eftir umsögnum frá sérfræðingum, almenningi og fulltrúum almennings ýmsum hagsmunaðilum og það er þar sem í rauninni, hvað ég var að segja, almenningur hefur þessa aðkomu að löggjafinni og löggjafarvinnunni og getur komið fram sínu sjónarmiðum og þar með sérfræðingar í bæði málefnunum og líka bara því hvernig löggjöfin þarf að vera byggð upp þannig að hún samar að mist stjórnaskrá og annað. Mm-hmm. Það var þetta löggjöld að aðtöfa samt að ferli og... Já, en það sem gerist þarna er að það er gerða svo mikla breytingar og breytingarna sem gerðar eru eftir raunin að vinnunni loki að mestu leiti eru það viða miklar að það er, hafa komið fram mjög sterk rök fyrir því að það standist ekki stjórnaskrá að máli fari ekki hreinlega bara aftur á byrjunarit vegna þess að nýju frumvarpi hafi verið laumaðin. Í rauninni, sem sagt að því það er gert ráð fyrir því að laga frumvarp áður en það verður að lögum til þess að tryggja vanda sitt í verka, fari í gegnum þrjár umræður á þingi og ekki bara þrjár umræður, heldur svona í rauninni þrjár umferðir af ákveðinni málsmeðferð, en það gerist ekki þarna. Það sem að kannski mér þótti einna mest sláandi við að sjá meiri hlutar minna með þessum hætti í þessum máli var að þau hafa hafnað mjög góðum breytingatillögum frá okkur við önnur mál, til dæmis breytingatillögu sem að allir voru sammála og fórinn í frumvarp hjá meiri hlutanum síðar og annað, á þeim forsendum að það væri ekki hægt að bæta því við á síðari stigum vegna þess að væri svo mikla breytingar. Getur rætt efnisatriði í þessu samingi? Já, það sem að auðvitað eru þarna sjónamið sem að eins og alltaf í þessum málaflokki ekki að segja stangast á, heldur svona vegast á, má kannski frekar segja. Það er akkur þessi neytendavend og annað og síðan auðvitað hagsmunir framleiðendan og annað. Mér finnst skipta mjög miklu máli að löggjum sem að við erum að setja sé náttúrulega í fyrsta lagi í samræmi við þær alþjóðlegu skuldbindingar, kannski er ég að staðfesta það sem þú varst að segja hérna rétt á hann, okkar alþjóðlegu skuldbindingar sem að eru auðvitað við göngumst við þessum skuldbindingum vegna þess að við teljum það þjóna hagsmunum þjóðarinnar. Og þá er ég náttúrulega fyrst og fremst að tala um reglur hins frjálsamarkaðar á ES-svæðinu og annað. Það þarf að ganga skuggum að þetta standist allt saman og það snýst hagsmuni allra þjóðarinnar. Það eru alltaf þessi sjónarmið sem vegast á, verndarsjónarmiðin og annað, en ég er ekki sammála því að það sé ekki hægt að láta þetta ganga upp. Er þessi lög að auka vald korporískra aðila sem að hafa fyrir sterka stöðu á matvörumarkaði á Íslandi að þínum mati? Alltaf spurning, við vitum alltaf ekki hvernig lögin verða í framkvæmd og hvernig verða túlkuðan og hvernig það verður. Þetta eru auðvitað sjónarmiðin sem hafa komið fram mjög stert og það er eina gaggrinn vegna þess að gaggrinn hefur ekki bara komið úr einni átt. Hún hefur komið úr mörgum áttum þar á meðal frá þeim sem eiga hagsmuna að gæta af því að framleiðslinn njóti ákveðna vendar og annað. Það að samkeppnis sjónarmið til með samkeppnis reglur og annað sé virt í þessu eins og öðru það er okkur öllum í hag, vil ég meina. Er þetta fúsk í lagasetningu? Alveg fullkomið fúsk og ég ætla bara að leið mér að ganga lengra og segja að þessi meiri hluti hefur tamið sér gríðarlega slæm vinnubröð við lagasetningu almennt. Þetta er ekki til fyrsta skipti sem við erum að sjá það. Málum er tróðið í gegnum þingið og einmitt þarna einhverjum breytingum eru tróðið í gegnum þingið í kraft einhvers meiri hlutavalds þar sem að þingmenn sem að ég hef á tilfinningunum og ég segi þetta með fullir virðingu fyrir þeim þingmennum og af virðingu sem að ég held þetta að þeir sé ekki alltaf alveg með og reynu hvað þeir eru að samþykja vegna þess að það er bara búið að ákveða það er að halda þessar ríkisstjórn saman nákvæmlega sama hvað og það er eins og það sé alltaf efst á bögi og fólk sé jafnilega ganga gegn sinni sannfæringu. Heldur þú þessi hlutar helmingaskiptum að þarna hafi Framsóknarflokkurinn fengið sínu fram og... Það er ekki vafi í mínum huga að þetta snýst einhver pólitísk skipti. Það er ekki vafi í mínum huga. Og það eru mjög slæm vinnubrögð að gera það með þessum hætti. Auðvitað í pólitík þú ert með þrjá ólíka flokka í ríkisstjórn þá þarf einhver málamiljun að eiga sér stað. Ég ætla ekki að draga úr mikilvægi þessu hvað það getur verið snúið. Þessi vinnubrögð sem að þessi ríkisstjórn hefur tamið sér tel ég mjög skaðleg bara okkar samfélag og okkar líðræði. Við erum með þrjá ríkisstjórnir í landinu sem skipta milli sín bitunum og búunum og þetta er að skapa vandamál í samfélaginu. Það eru
það er ákveði stefnuleysi og stefna fyrir hvert í sína áttina flokkarnir og skipta sér ekki að því sem hinn er að gera og það eru auðvitað ástæðan fyrir þessu ástandi sem að við erum komið með. Þá eru svo heppin að vera hér með fulltrúi ríkisstjórninni fyrrverandi ráðherra, Jón. Getur svara fyrir þetta? Þú getur svara fyrir þetta, hvernig bregstu við þessari hörðu gagnrýni? Já, í fyrsta lagi sko, þegar að það er orða hér þannig að meiri hlutin á þingi tróði í gegn málum, að þá er það nú bara þannig í okkar líðræðis samfélagi, að það er meiri hlutin á þingi sem hefur valdið. Það er meiri hluti þingmanna sem er líðræðislega kjörin sem að fer með valdið. Og það er oft þannig finnst mér að stjórnarandstaðan og ekki síst kannski píratar vilja gleyma því að það er að semjum öll mál, þannig að allir getur orðið sáttir, það getur aldrei orðið svoleiðis. Þetta er þetta bara pólitíska afgreiðsla og málið var rík og breið sátt í ríkisstjórnarflokkunum. Engin ágreiningur þetta mál eftir að það var búið að fara í ítarlega málsmeðferð. Þá er reynt að gera tortryggilegt máls meðferðina í þinginu, það er svo sem ekki til fyrsta skipti, það var líka reynt að gera það í útlendingalögum og við komum í gegni fyrra. Þetta eru svona ansi mikla breytingar. Vissulega og það er nú bara þannig að fordæmi sín okkur það að alþingi Íslendinga borið saman við þing nágranna þjóð okkar og í Evrópu almennt að við gerum miklu meiri breytingar almennt á frumvarpum og við lagasetningu sem að koma inn í þingið frá framkvæmdavaldinum heldur en gengur og gerist og þekkist í öðrunum þingum. Vinnubróð okkar eru líka mörgu leiti allt öðru vísi. Þessa málalengingar, málþóf og annað sem að er venja hér getum við sagt orðin í íslenska þinginu, eins bagalegt og það er, og þinginu til þetta niðurlægingar. Þetta þekkist ekki öðrunum. Það er bara sagt er því að þetta mál er að koma núna, við gefum því bara einn dag, tvo daga, tvo tíma, fjóra tíma búið. Það var að koma hérna fulltrú á flokkan og mynda sína skoðunir og svo afgreiðir meiri hlutin, líðræðislega kjörin, þetta mál. En þinn flokkur tala fyrir frelsi, og, er þetta ekki svolítið gegn? Og hérna, og bara til að árétta þetta með málsmeðferðina, þá var þetta mjög ítarlega farið yfir það. Við höfum sem betur fer mjög marga lögfræðinga á okkar snærum í þinginu sem er að vinna fyrir þingið. Það er fólk sem að meðalannars hefur það verkefni að meta ymmitt málsmeðferð í þinginu og oftar en ekki hefur komið athugasemdir við málsmeðferðin eða ábendingar hvað betur megi fara og eftir að hafa skoðað þetta ítarlega þá var það mat sérfræðinga í þinginu í þessum málum, fólk sem búið að starfa þær í mörg ári í þessum málum og þetta væri ekki þannig breytingar að það þyrfti að telja sem annað mál. Og þetta er svona ákveðin leiðbeining til þingmanna við afgreiðslu mála. Já, já, ég er í flokki og sjálfur mjög lindur einmitt frelsinu og markaðsleiðum. En útkoman er svolítið hamlandi. Já, já, hún er það og það stundum getur það verið áriðandi að horfa til margra hagsmuna þegar að málur er metin að þessu leiti. Og við höfum settum þessa löggju og sínum tíma 2004 held ég að við höfum breytt þessu. Og þar fekk mjólkuriðnaðurinn ákveðin undanþáu frá samkeppnisreglunum og menn hafa talað þar að þar sé algjör einokun og slíkt. En við höfum samt búið þannig hnútana að það blómstrar bara vel samkeppni og mjólkumarkaði. Það er bara hægt að nefna mjólkubúið Örnu sem að starfa reyndar í Bolungavík sem að alla getur nú talist mjög heppileg staðsetning út frá svona flutningskostnaði og öðru. En bara blómstra vel í samkeppni við risan á markaðanum. En eitt af stærstu meinum Íslands samtíma er samt þessi fákeppni og samráð og markaður sem að virðist vera skipta á milli aðila, glæpsamlegar á köflum, það er ekkit langt síðan við heyrðum að 5 ára samráði sem kostaði 62 miljard á milli tveggja stærstu hérna siglinga fyrirtækja landsins og sko það er mjög mikið vantraust akkurat þarna úti í þessu samfélagi okkar gagnvart því að við neytendur fáum einhvern, setjum alltaf í súpunni. Sko þetta er einmitt mjög mikilvægt atrið og það eru þetta fámennið sem að býður svolítið upp á þetta í okkar samfélagi. Við erum fámennt samfélag, tiltölulega mjög stóru landi sem að gerir þessa hluti heldur flóknari hjá okkur. En í þessu tilfelli, þá getur engin andmælt í dag að þetta hefur gengið vel í mjólkuriðnaðinum.
við erum algjörlega þar með samkeppni í gangi og við erum með verðlagningu sem að stendst alveg samanburð við verðlagningu á margri vöru víða. Auðvitað mismunandi og fámenni gerir það aftur að framleiðslan er náttúrulega minni og hlutvarslega dýrari. Mm. En hérna, nú erum við að fara þetta yfir í kjötframleiðsluna með sambærilegt fyrirkomulag. Mm. Og þetta er fyrirkomulag sem við viðgengist á Norðurlöndum í mjög langan tíma og þetta er miklu fleiri löndum í Evrópu og hefur gefist vel. Það er hérna mjög mikilvægt á þessum litla markaði að við getum leita eftir hámars hagræðingu í okkar framleiðslu. Það skila sér til bæði framleiðenda, frumframleiðenda sem eru þá bændur og til neytenda. Við erum ekki að ná því í dag og við höfum bara séð hvað framleiðslu einingar er að gefa eftir til dæmis þegar kemur að sláturiðinaði eins og núna síðast á Vopnafirði. Og það er vegna þess að fjárfestingarnir eru dýrar, við erum miklar í kringum þetta og við erum að keppa og erum í samaburði við sko iðnað sem að í Evrópu er að keyra sína verksmiðjur bara á sólarhringsvöktum í mörgum tilfellum og með mjög stóra framleiðslu meðan við erum hér með mjög tímabundna álagsframleiðslu og þurfum að leita allra hagræðinga til þess að geta gert þetta. Það er óíkjandi að við munum geta náð fram gríðalegri hagræðing og það er markmiðu með þessu og hérna við trúum því að með slíkri hagræðing og þá stýringu sem að fylgir í regluverki kringum þetta og vitnaði þá aftur inn í mjólkuriðina en það sem við gefum færi á því að samkeppnin sé geti átt sér stað okay. þar sem að það hentar að þá muni þetta koma bæði frumframleiðendum, bændum sem að eru að fá eitthvað lægsta verð til að myndi lambakjöti í Evrópu fyrir sínar afurðir þar áttur er mikinn kostnað það verður að þetta geta hækka verði til þeirra en á sama tíma þá náum við að bjóða hagstæðara verð og öruggari framleiðslu til neytanda. Ef við gerum þetta ekki þá er mikil hætt á því að áfram að taldið þróun sem er verulegu samdráttur í kjötframleiðslu muni halda áfram með tilerandi stóðum sem að fara undan sveitum landsins og matvæla öryggi í landinu og við þurfum að reyða okkur meira og meira á innflutning matvæla. Ok, viltu aðeins bregast þessu? Mér langar kannski bara rétt að benda það að mér fast Jónu staðfesta það sem ég var að segja varandi það að þessi meiri hluti trúður hlutum í gegn, hann segir þetta bara meiri hlutin ræður og gengur meiri svo langt að segir meiri hlutin er líræðislega kjörin en það vill nú bara svo til að minni hlutin er líka líræðislega kjörin á þessu þingi. Og það hver myndar meiri hluta er... Svona er bara líðræðið sko, í mótskup. Já, fyrir ykkur, þetta er nákvæmlega ekki eins og það er á Norrlöndunum og þetta er ekki eins og í rauninni tíðkast í þróaðri líðræðisríkjum heldur en við ég sammála Jóni með það að löggjafinnan hún er aðeins, hvað ég var að segja, hérna leikmannslegri á Íslandi heldur hún er annars staðar. Til dæmis tíðkast mjög mikið á Norðurlöndunum, ekki síst í Danmörku, að vera með minni hlutaríkistjórnir og annars slíkt. Fyrir utan það fyrst Jón nefnir hérna málþóf, eina tækið sem minnihlutin í íslenskri pólitík hefur til þess í rauninni að fá áheyrn er málþóf. Í öðrum löndum eru minnihlutar á þingi með allt önnur tæki sem eru ekki til staðar hér. Það eru til dæmis mjög algengt og ég held að sér endar í flestu ríki sem við berum okkur sama við eru einhvers konar stjórnlaga dómstólar og einhvers konar ferli sem að þingmenn geta, hvað var að segja, tryggara til þess að tryggja það að lög sem að meirhlutin er að reyna að tróði gegnum þingið, samræmist stjórnarskrá. Við erum ekki með neitt slíkt hér á landi og þetta er meirhluti hér meðvitað og mjög slíka lýsandi hvernig Jón talar stjórnarandstöð og stjórnarandstöð. Það er svo ríkisstjórnin ráðullu og svo er minnihlutin einhvern veginn sjálfkrafa stjórnarandstöðu. Það er, og þetta er held í vandamáli íslenski pólitík sem að er að verða stærri og stærri með þessar ríkisstjórn og þetta viðhorf er, eins og Jón staðfestir, einna mjög ríkjandi í sjálfstæðisflokknum og ég er ósammála því að þetta sé samræmi við önnur ríki sem við berum okkur sama við. Já, ég var nú að bregða stuðu svo sko. Það er alveg rétt fyrirkomalagið með öðrum hættu og víða eru stjórnlagardómstóla sem ég tel reyndar að við um að koma á laggirnar hér og það á þá bæði við... Gott að heyra að við erum með frumvarpi þá átt og já, kannski stuðu það. Já, ég bara er hérna var með það í sjálfu sér undirbúningi í dómstólaráðund en að við myndum koma á slíkum dómstóli. Hann getur fjallaðu þetta einhverju leitu lagasetningar frá Alþingi en ekki síður bara stjórnvalds ákvarðanir.
sem að fólk þarf ofta að bíða bæði fyrirtæki og einstaklingar eftir mjög langan, niðurstöð eftir mjög langan tíma og er algjörlega ólíðandi og hefur tilerandi neikvað áhrif á jafnvel rekstur fyrirtæki og svo framvegis og svigurum fólks er oft mjög mismunandi til þess að geta leita réttarsins í þeim málum vegna þess að þetta er bæði kostnaðarsamt og tímafrekt og margir hrekjast bara undan út af því þannig að ég tel að slíku dómstól geti á rétt á sér en auðvitað er það þannig í grunninn í lýðræðisríkjum að það er meirihluti sem ræður. Ég meina það er á endanum þannig hvort sem að það gerist í minni hlutastjórn með einhverju aðstoð sko, eða einhverju með samstarfi við einhverja flokka en, sem er ekki hluti af ríkisstjórnarflokkunum. En hitt er líka ljóst að það er sannlega hægt að praktísera lýðræði með alls konar hætti og það er hægt að vera í meiri hluta og gefa því gaum sem minni hlutin er að fjalla í meiri mæli heldur en hefð hefur skapast fyrir íslensku stjórnmálum. Ég veit að það er ekki bundið við þig að þessa ríkisstjórn núna. En hér er það nú bara alla jafna þannig að mál þingmanna í minni hlutunum þau falla dauð og ómerk niður. Og sama tíma þá áttar þau sennilega á því að ef sömu flokkar eru svo komnir í ríkisstjórn eftir 4 ár og fá að ráða öllu, þá er þetta nú sennilega fólk sem er treystandi fyrir því að hafa eitthvað samfélagið að segja okkur tíma eksa. Jú, ég meina við upplöðum alveg það sama í tíð vinsistjórnarinn að 9-13, ef menn vilja bera það saman sko. Já. Því sem var reynt að koma í gegn þar og við erum reynt að þá í fyrsta skipti í lýðveldisögun að treysta það að forseti Íslands neitaði hérna staðfestingu laga og vildi leiða það í dómstól þjóðarinnar sem betur fer í æsæmáli og öðrum málum og hérna og þannig að sko það er ákveðin öryggisventill má segja í þessu ákveði forsetta sem því að þið ekki verið beitt formlega því að þið verið hótað að beita því í fjölmiðlamálinu en því að þið ekki verið beitt áður formlega og var gert í tvígang og hérna það voru þetta við sem að þá í stjórnarandstöðu höfðum upp mjög öflugan málflutning og sköpuðum þann hérna það umhverfi að þjóðin reis upp og ég meina það er alltaf eitthvað sem stjórnarandstæða getur gert sko. En ég ætla að hérna tíminnlíður ég ætla að svissa yfir í það mál sem að gerði flesta íslendinga reiða í síðustu viku og það var þegar Seðlabankinn lækkaði ekki vexti. Þarna var blekið varla þornað á kjarasamningum láglaunafólks sem í góðri trú fyrir hóflegar launahækkanir trúði að strax myndu stjórnvöld, yfirvöld, senda einhver skilaboð það að já, bítum á jaxlinn, gerum ekki allt brjálað. Höldum áfram að búa hérna því það er mjög stór ákvörðun fyrir ungt fólk að halda áfram að búa hérna. Ég var sjálfur stelpu sem er flutt til Kaupmannahafnar af því að hún getur ekkert búið hérna. Hún er búin að vera á leigumarkaði í mörg ár og við þekkjum þessa umræðu. Hún kemur engum á óvart. Við erum með vexti sem eru af hryllingskaliberi og þeir sem ekki fá forgjöf frá foreldru sínum, ungt fólk, eða er í 5 vinnum en ekki 3, skiljið. Þetta fólk á mjög erfitt með að koma undir þessi húsnæði núna. Og skuldsettir hafa hort upp á eignarhlut sem brenna upp í eigin fasteignum. Og svo gerist það í síðustu viku að bankinn segir nei, við ætlum ekki að lækka vexti þó það hefur verið vola gaman og að hluta til bendir bankinn á ríkstjórnina. Þeir segja, bankinn segir það er mjög miklar ófjármagnuð útlát framöndan það er meðal hans talað kjarasamningana og í dag má heyra umræðu það af hálfu seðlabankastjóra að hann telji kjarasamningana ótrúverðuga. Og ég sé ekki betur en að þetta sé mál sem að gæti bara akkurat þegar við heldum að friður væri að skapast í íslensku samfélagi, mjög stórt mál. Þar sem eins og Ragnar Þór Ingólfsson, formaður Vaffer, hefur sagt að það eina sem standi eftir af þeim baráttumálum sem að hérna verkalýðshreyfingin lagði upp með, það eina sem standi eftir séu hóflegar launahækkanir og hitt þurfi þá að koma til af annara hálfu. Hver eru þín viðbrögð við þessu? Sko, þetta er auðvitað eitt af því sem að við erum að einu af þeim alvarlegu afleiðingu sem við erum að sjá af því sem ég ætla bara að lega mér að kalla stefnuleysi ríkisstjórnarinnar. Ríkisskútan, ef að maður áfæri einhverja samlíkingar hérna, hún er á sjálfstýringu. Vegna þess að við erum með 3 ríkisstjórnir í landinu sem geti ekki komið sér saman eitt eða neitt. Ef við skoðum það hvaða tæki það eru sem ríkisstjórn hefur til þess að
hafa áhrif á til dæmis verðbólku og stýra efnahagnum í landinu, þá það fyrst og fremst stýring á útgjöldum ríkisins og innkomu ríkisins, ekki síst í formi skattlagninga. Þetta eru stýringartækin sem að ríkisstjórnin hefur og ábyrg fjármálastjórn ríkisstjórnar gengur út af það að nota þessi tæki þannig að það náist skapist jafnvægi. Við erum hins vegar búum við þannig stjórnvöld að þau eru í endalausri viðbragðsstöðu. Þau eru ekki, það er ekki búið að setja einhverja stefnu að því hún getur ekki komið sér saman hana og það gerir það verkum, þau eru alltaf í viðbragðsstöðu, útgjöldin ráðast að því sem nauðsynlegt er að fara út í. Niðurskurður er bara einhvern veginn flatur á línuna án þess að sé nein pólitísk hugsun eða stefna þar á bakvið. Skattlagning er þar er togstreita innan ríkisstjórnarflokkana. Þetta gerir það verkum að ríkisstjórnin er ekki sinna sínu hlutverki. En hvað Seðlabankinn að hugsa? Seðlabankinn er í rauninni að nota þau tæki, eina tæki sem hann hefur þegar þú ert með ríkisstjórn sem er ekki að nota sín tæki. Og það eru vextirnir. Það sem er að gerast núna auðvitað voru út á vonbreiði að það skildi ekki vera nein lækkun sem að kom til þarna. En það er auðvitað hluti af þessari stærri mynd. Og annars sem að skipt, sko, ríkisstjórnin er alltaf fyrra sér ábyrgð. Hún leggur það í hendur launafólks að berjast fyrir sínum kjörum í staðis að taka ábyrgð á því að nota þessi tæki sem hún hefur til þess að kljástu það sem að fólk er að reyna er að berjast sjálft við með þessari kjarabaróttu og síðan kemur Seðlabankinn. Það er einhvern veginn eins og ríkisstjórninni og fjármálar á þeirra finnist þeim bara ekki koma þetta við og einhvern veginn eins og þau ráðu ekki veitt eða neitt. Og það er, kannski kaldanislegast það sem að vera með í fjármálaráðunitinu flokk sem að hefur svona í gegnum tíðina stært sig af því að kunna svo mikið að fara með fjármál. Ég held að við sem alveg búin að sjá að það er einhver undarleg mýta sem engin veit hvaðan kemur. Þetta er einhver misskiptingu í samfélaginu, líkt og þú varst að benda á. Þau sem að ná að bjarga sér í gegnum þetta allt saman er fólk sem er með stert kapital. Það er fólk sem að þarf ekki að taka lán og þá skipta þessi vaxtahækkanir sjálfsög einhver máli. Þeir sem eiga peningana verða ríkari. Þeir sem eiga peningana verða ríkari, þeir sem eiga ekki peningana verða fátakari, verða skuldsettari. Við erum með sko gatasiktið vaxtahækkanir þegar þau eru með það í samspilu við verðtrygginguna. Nú eru allir fasteignakaupendur að færa sig bara yfir í verðtri lán, halda samt áfram að kaupa, sem gerir það verkum að vaxtahækkanir er ekki einu svona virka til þess sem að þeim er ætla. Þetta er í rauninni bara algjör óreiða, ég ætla bara að leiða mér að segja það. Við vitum ekkert hvort er verið að slá á verðbólgu. Nei, við bara, það, og ég, það er svo ríkisjóðni, við það ekki sjálf. Þetta er í rauninni bara óframtar ástand og ég vil kenna því að við séum hérna með þrjá ríkisstjórnir í landinu sem að geta ekki komið sér saman en það hvert af að stefna. Varst þú persónulega fyrir vonbrigðum að Seðlabankinn skildi ekki lækka vexti? Já, ég var það. Ég hérna leiði mig nú að hafa mjög mikla væntingar það að menn myndur svona að byrja að sína á þau spil til að bregðast við þessum jákvæðu fréttum af niðurstöðu kjarasamninga. Og ég held að það hefði ekki breytt miklu þó að menn hefði minnst ástu farið með þetta niður 25-50 punkta. Þótt það ekki verið að tákra? Já, það hefði verið, akkurat, það hefði verið það og held ég bara gefið svona góða vísbendingar inn í framhaldið. Þessi stað fengum við þetta, sko? Já, má segja það. En auðvitað hefur Seðlabankinn sínar ástæður og það eru þetta þannig að ríkið er að koma með gríðarlega stórt framlag inn í þetta. Það er sko eðlilegt sko sem Ardís Anna kom hér inn og sagði sko leggur þetta allt á hendur launafólks að semjum kjör sín. Meina, það eru þetta þinn eðlilegi fasi í kjaraviðræðum að aðilar vinnumarkaðarins ég lít að fá að klára þetta þó okkur já, hérna aðila vinnumarkar en semjum þetta sín á milli sko. Og samfylkingin hafði nú í aðdraganda fjárlagagerðar fyrir þetta ár þá höfðu þau upp í stóru orðum það að ríkisstjórnin var ekki að bregðast fyrirfram við kjaraviðræðum sem hefði þetta verið bara mjög óeðlileg útspil á þeim tíma og hefði kannski lítið verið síðan gefið fyrir þau í kjaraviðræðunum það hefði þá bara þurfti að vinna upp nýjar kröfur en við tölum ábyrgð ríkisstjórnar Já, hún er náttúrulega gríðarlega mikil þegar að hennar þáttur í þessum kjarasamningum er svo stór sem raunber vitni Hvað leiðir sjáðu fyrir ykkur að fjármagna þau verkefni sem framlag? Já, sko, við erum með 80 miljardar framlag á þessum samningstíma á þessum fjórum árum, 20 miljardar ári og fyrir hvað er það sem er að koma inn og hverjum kemur það til mestra nota, getum við sagt það eru þetta fyrir
svona lægri tekjustigan og upp í meðal tekjustigan. Það eru þeir sem eru að fá þessi framlög sem eru ætluð í frekari barnabætur, inngrip í vaxtakostnað, fríar skólamáltíðir, það er barnafólkið og svo framvegis. Bara þær eru held ég áætlaði 5 miljardar ári. Þannig að sko, það er auðvitað í þessum kjarasamningum verið að fara fram með hóflega launahækkanir, beinar launahækkanir, en gríðarlega stóran ávinning sem að nýtist fyrst og fremst í svona milli og lægri tekjustiga. Þarf að fara í aðhald, uppsagnir, já, sko, svo eiga menn eftir að gera það. Það er náttúrulega ástæði fyrir því að það var frestað framsetningu og umræðu fjármála áallun næstu 5 ára. Já. Sem átti að vera núna í síðustu viku í þinginu. Má sem hún séu uppnámi? Nei, alls ekki. Menn þurfa náttúrulega bara að kortleggja þetta vel vegna þess að það er alveg ljóst. Að við ætlum ekki að framkvæma þetta með auknum skattahækkunum. Auðvitað eru þessi samningar, ef að þeir ganga eftir, markmiðin ganga eftir, að við náum að lækka vexti og hérna verðbólga fer að fara niður og við náum að lækka vexti og það getur orðið umtalsvert bara strax á þessu ári. Að þá eru það einhverja bestu kjarabætur sem við fáum og það kemur auðvitað ríkinu til góða vegna þess að það mun lækka þá vaxtakostnað ríkisins og launahækkanir, við bara gerum ráð fyrir því að það eru verið eitthvað með sambærilegum hætti það kemur opinberu starfsmönnum þó að þar séu einhver ágreiningur það verður að koma í ljós en þá voru áallanir og launakostnað ríkisins miklu hærri heldur en bein útlát það er einhverju leiti koma þær á móti í þessu og þetta er það sem menn liggja yfir núna og við verðum auðvitað að draga úr umfangi ríkisins taka einhver verkefni segjum starfsfólki Það verður bara komið ljós hvar það þarf að gera. Stundum þarf að gera það ef við erum að draga úr, en við þurfum að draga líka úr, við þurfum að horfa til verkefna sem að er okkur mjög dýr. Og skera niður eitthvað sem var á dagskrá. Það getur alveg orðið. Eins og? Já, það er hægt að gera það á mörgum sviðum, held ég. Ekkert sérstakt á mörgum sviðum? Nei, ekkert sérstakt á þessum tíma. Það liggur ekkert og titra núna á skurborðinu sem að... Nei, ekki hjá okkur. Ég held að menn þurfi bara að glíma við þetta og koma með lausnir. Það er, sko, þegar þið talið síðan stöðu heimilana hérna á þann, sko, þá var eins og alls í kaldakóli. Hjá hinum skuldsettu og hinum lægslunum. Já, sko, þá skulum við bara horfa á það sem er staðrinn. Að eigna staða íslenska heimila og nú eru við nú á þeim aldri, ég og þú hér, að við munum nú tíman að tenna í því þegar kemur að tala verðbólg og vexti á okkar fjárfestingaæfi getum við orðað, vinnuæfi. Og hérna, staðan í dag hefur aldrei verið einn sterk í Íslandssögunni. Íslensk heimili eru minna skuldsett núna, umtalsvert minna skuldsett núna hlutvalstega, heldur að það hafa nokkra sinni verið. Eigin fjár staðan er sem sagt mikk, þegar þú sagðir að eigin fjár ég verið að brenna upp, já. Það er bara alls ekki rétt. Fastegna verið þegar við nefnilega daldið, haldið í við það. En það er ekki þannig, hendi hjá þeim sem að sjá höfustólan sínu rýrna. Og hvað er það að gera þótt fastegna verið það hafi aukist vegna þess að það er ekki eins og við getum keipt eitthvað annað út? Það verður að horfa á þetta til miklu lengri tíma og ef einhver sem að keipti sér fastegna fyrir 3 árum eða 2 árum er að horfa á einhverja hækkun að lána ef hann er með hluta til eða í verðtryggðu lánaumhverfi, að þá nálgast það ekkert þær hækkanir sem hafa verið. Þannig að eignastaðan er stærk. En hópur eins og leigjendur. Hann er stór. Hann er stór og það er verið að mæta þeim meðal annars með aukningu í húsalegu bótum það var ekki og slíku hlutum. Það var ekki, en bremsan var ekki. En sko, það er bara dýrt. Sko, þeir sem eru að leigja húsnæði, þeir eru ekki að græða. Sjáðu bara félagsbústæði hjá Reykjavíkuborg. Sjáðu bara stöðuna í því firma sem á að reka sig á hérna núlli. Við þyrftum að gera heilan þátt bara. Já, en ég meina það er bara talandi dæmi með opinbera sem er í félagslegu íbúðalánakerfi og hérna það er að segja félagslegu íbúðalegu umhverfi og bara hérna að það er allt í kalda kóli og þeir eru ekki fyrir viðhaldi. Þannig að sko þetta er, það leiga er út frá því ekki dýr en hún er erfið fyrir þá sem er í þessari stöðu. Já. Þess vegna eru við búin að innleiða reglur sem að hjálpa sérstaklega fyrstu kaupendum með hlutdeildar lánum og það eru mjög margir sem eru að komast inn á markaðin vegna þess að ríkið tekur alltaf því 25-30% eignarhlut í íbúðuna mótið og hjálpar þeir að eignast. Vanskil í bankakerfinu að fasteignarlán hafa aldrei verið minni
og þau eru það lítil að þau eru valla reiknanleg í dag. Þetta eru bara staðreyndir sem við skulum horfa á. Það ekki greiðslu, sjans fyrir ungt fólk að kaupa sér nýtt Ég veit að það er erfitt, það er alltaf verið erfitt. En þá komum við með hlutdeildarlánin til að hjálpa því. Sjáðu, við erum að stíga þessi skref og sko kaup hérna geta heimilana hefur líka aldrei verið meiri. Þannig að sko hvernig ef þetta hort yfir bara síðasta 10 ára tímabil að þá eru við með gríðarlega kaupmáttaraukningu. Hún á sér ekki stoð, hún á sér ekki samaburð sko áratugum saman aftur í tíman greiðslustaða heimilana og eignastaða er betri á nokkru sinni fyrr og vanskil í bankakerfinu hafa aldrei verið minni. Það er næg atvinna og það vantar helling af húsnæði. Já. Svona við getum dregið það saman. Og það er eitt sem að kemur dálítið óvart. Nú þurfum að fara yfir í loka málið því að við erum að brenna út á tíma. En sko, menn kjanna ríkinu það sé ekki til nægðalega túsnaði. En af því að þú varst nú að því erum að ræða sko niðurskurð hugsanlega og aðhaldsaðgerðir til að fjármagna þetta, þá sko, þú verður að reyna að útskýra fyrir okkur dauðlegum hvernig hérna það getur gerst að Landsbankin félag í eigu ríkisins sé að kaupa tryggingafélag með þeim hætti sem sé að gerast og sem er að gerast og engin hjá bankasýslunni man neitt samráðherra þinn upplýsir þjóðina um þetta í Facebook-færslu og hún hérna tengir það saman við það að þetta þýði það að nú þurfa að selja Landsbankan 1, 2 og 3, hvaða rugl er þetta já? Það nú slítið úr samingið þetta með sölun Landsbanka. Nú? Já, það hefur ekki verið... Hann er einn Facebook fæsla. Það er nefnilega... Samingið var það að ef að það stæði til að Landsbankin væri að fara að fjárfesta til að styrkja stöðu sín á markaði, að þá að hennamæti eigi það að gerast samhliða því að bankin sé seldur. Hún lýsti sér andvíga því að... bankin í ríkiseigum myndi kaupa þetta tryggingafélag og setti það í samhengi að ef að hann væri í slíkum útþenslu áformum að þá ætti það að gera samhliða því að hann væri í sölumeðferð. En hvað er í gangi? Það er ekki verið á stefnuskrá þessar ríkisstjórnar og engra flokkana þar með sem að mynda þessa ríkisstjórn að fara í sölu á Landsbankanum. Við erum með ákveðið söluferli á Íslandsbanka en hún setti þetta í þetta samingi. En hvað er að gera þetta nöndi niðri? Það er aftur á móti góð spurning og ég held að þetta sé eins og ég sagði í ræðu á þingi, þá held ég að þetta sé nú dæmi sem að við alþingismenn ættum að horfa verulega í spegil og spyrja okkur af því hvort að þetta sé eðlilegt að stjórnsýslan sé orðin með þessum hætti kringum okkur. Rótina þessu að mínum mati liggur í því að þingið hefur verið alltaf upptekið af því að útvista valdi, pólitísku valdi til andlislega fólks. Þetta er ekki eina dæmið, við erum með þetta á nokkuru stöðum í stjórnsýslunni, þar sem að hvorki þingmenn né ráðherrar hafa nokkra aðkomu. Lögin um bankasýslu voru sett í tíð vinstri stjórnarinnar til þess að undirbúa sölu á bönkunum. Og hérna það er það sem að ferlið sem að setja eftir bankasýslan átti síðan að leggja bankasýslanu niður eftir ákveðin tíma 2015 lagði Bjarni Benediktsson þáverandi fjármálaráðherra fram frumvarp um að leggja bankasýslanu niður einmitt til þess að taka þessa pólitísku ábyrgð sem nú er kallað eftir og reynt að klína á fjármálaráðherran í þessu tilfelli að bera á þessu ábyrgð að leggja þetta, leggja hana niður og taka hérna pólitísku ábyrði fangir. Og hverjir fóru nú mest gegn því? Það voru þeir flokkar sem í dag standa fremstir í því, eins og Samfylking og Píratar og fleiri, sem að töluðum það að þarna ætluðu menna ná þessu öllu til sín og þarna væri nú verðar afnema armslengdina sem ætti að vera á milli framkvæmdavaldsins og bankana í þessu tilfelli. Og það voru stóra ræður og á endanum hérna gafst eila samstafsflokkur okkar framsóknarflokkurinn upp líka þannig að þetta mál fjall dautt í þinginu hjá þáverandi fjármálaráðherra. En þú veist ekkert frekar en ég hvað er í gangi annað en að þú kennir andlisluðsum embættismönnum Þetta eru þetta hvernig sem á það er litið ákaflega óöpilegt mál og skrítið að svona stór fjárfesting sem að þó
er innan við 10% af sko heildar eign Landsbankans. Þetta er sem hlutfall af heildar eigninni held ég að samkvæmt hlutafélag og lögum sé þetta bara undir því sem að stjórn þarf að beru til hlutafa en það breytir því ekki að umhverfið er þetta ríkið auðvitað á meiri hlutan í þessum banka þjóðin á það við erum með bankasýsluna, það er alveg makalaust að þessa skilabóðaleiðir skuli vera svona og mér finnst mjög sérstakt þegar að hérna stjórnendur í þessum banka telja það ekki að svona stór einstök fjárfesting þó hún sé innan þessara marka sem ég nefndi og að þeir telja sig hafa svona upplýst að með óformlegum hætti bankasýslunum þetta að þetta skuli ekki hafa fengið meiri umræðu og frekara umboð til þess að stíga þessi stóru skref. Mér finnst það mjög sérst. Á bankastjórn að víkja? Ég ætla ekki að fella en eina dóma það. Ég held að þetta... En stjórnbankars? Það verður bara að koma í ljós. Já. Menn verða núna að fara í gegn og það hvernig þetta gerist allt saman. Mér finnst svolítið yfirlýsingarna stangast á. Bankasýslan segir eitt og... Bankasýslan og í blakkáti? Já, og já, bankasýslan segir eitt og bankaráði segir annað. Já, já. Og ég meina, ég veit ekki meira. Þetta kemur aldrei inn á borð hjá okkur, sko. Takk að þið fyrir Jón. Herri, þú verður að fá að enda þáttinn með hérna, þínum sjónameðum um þennan farsa. Já, fekk að halda svo goða ræði. Já, hérna. Já, þú átt inn í tíma. Mér langar bara til að nefna það að hérna, svolítið skondi að hlusta á núna sjálfstæðarflokkinn tala eins og mér finnst reynda vinstri hreyfingin grænt framboð fyrst og fremst það að gert í sér ríkistjórn. Tala eins og ég séu stjórnar anstöðu eins og þau áttu sér gjáðu þau eru í ríkistjórn og taka ákvarðunnar, til dæmis varandi bankasýsluna. Bankasýslan hefur augljóslega verið nýtt aldrei undanfæri til þess að vera blórabökullin fyrir akkurat það sem að Jón er að tala um að sé gallin við hana, hún fyrri ráð þeirra pólitískri ábyrð ég held að það hefur svona almennum gjúti bæ sem að fylgist svona meðal mikið með, ég held að það stærsta spurningi sem hefur komið upp í hugan hjá mörgum þegar var að vera að fara að ræða um bankasýsluna núna í tengslu með þetta mál var ekki búið að leggja hana niður. Og það eru auðvitað það sem að skýtur skokku við hérna, það er þessi gaggrinni á það að bankasýslan hafi verið stofnað vinstrumönnum til þess að fyrra ráðherra pólitísk ábyrgð en hún kemur sér ákaflega vel fyrir sjálfstæðismenn til þess að fyrra ráðherra akkurat ábyrgð. En viltu leggja hann niður? Ég ætla ekki að fara að tala það hér. Nú, það er aðalatriðið. Ég ætla bara að fá að klára mína ræðu eins og þú finnst að klára því það, Jón, menn ég satt hérna og þagði og góði í 40 mínútur meðan þú talaðir. Það sem að ég myndi segja að þetta mál kristallar er hversu klaufalegt fjármálaráðuneytið er í höndum sjálfstæðisflokksins og þetta er bara mjög skýrt dæmi það hversu ef það er búið að leggja niður bankasýsluna akkur er ennþá vera að nota hana sem eitthvað skona skálkaskjól fyrir það ráð þar veit bara ekkert hvað er að gerast. Þetta er auðvitað bara grafalvarlegt mál og þessi ríkisstjórn náttúrulega er bara ekki að fungera sem slík þegar hún er sjálf að tala eins og hún sé í stjórnarandstöðu og gagnrýnandi ákvarðanir sem hún sjálf tekur og stofnanir sem hún sjálf rekur. Ok, þá bara hérna ljúku við þessar umræðu með þessum orðum en það er ein spurning í lokin, Jón, sem er langar að henda á þig, hérna, svona upp úr engu. Ætlar að bjóða þig fram til formann sjálfstæðisflokksins þegar þið gangið til verka í þeim efnum næst? Við erum bara með formann í sjálfstæðisflokknum sem að mínum mati hefur staðið sig mjög vel í ólgusjó, pólitískum ólgusjó. Hann er búinn að sitja lengi og ég veit ekki til þess að sé neitt farast niður honum. Þannig að sú umræða sko býður þess tíma að það koma formannskipti í sjálfstæðisflokknum. Ég held að við lifum á svona ákveðinu tímamótum í pólitíkinni. Ég hérna, eins og margir vita, þá hef ég ekki verið mjög sáttur í þessu ríkisstjórnar samstarfi. Nei, og við vorum með framsóknar þingmann hérna fyrir viku sem að sagði hreinlega bara opinskátt að mjög óþægileg umræða en hann sagði að ef Svandi segði ekki færið í veikindaleyfi þennan dag þá hefði ríkisstjórnin bara hugsanlega sprungið og það hefði gengið bara töluvert betur að halda henni saman. Þetta er mjög óþægileg umræða. Hún er löngu sprungin síðferðislega. En hérna, já. Já, ég tel að hérna ég hef ekki lengt þeirri skoðun minni að ég tel að hérna eins og þetta hafi gengið gekk ágætlega á síðasta kjörtímabili og erfiðar aðstæður og mörguleiti gangi þetta mjög vel að þá gengur þetta jafnilega nú. Að þá er þetta samstarf að kristallaserast í því að árangurinn er ekki eins og ég myndi vilja hafa hann. En hefur metna til að bjóða þig fram til að vera formaður flokksins?
þegar að þið kemur? Já, sko, fyrst hvað, það er, hef ég, þú ætti nú frekar að spyrja mig hvort ég hefði sko metnað og vilja til þess að bjóða mig fram áfram sem þingmaður. Það verður þetta fyrsta skrifið og ég hef engar hugmyndir í dag að breyta því. Nei. Ég hef gaman að þessu starfi, en ég óneitanlega vil ná miklu meira árangur heldur að verðum að ná í dag. Einmitt. Fyrst þér gaman að vera þingmaður? Já, það er mörguleiti skemmtilegt. Það er ýmislegt sem að hérna, maður getur náð fram. Það er alltaf erfitt að vera í minnuhluta og finna það akkurat í þeirri pólitísku menningu sem við búum við. Jafnvel þegar við leggjum fram eitthvað gott að þá vitum við að það er í rauninni sjálfdutt vegna þess hvaðan það kemur og það hefur gerst ítrekkað. Já. Það er auðvitað leiðlegt en að því sögðu þá finnst mér alltaf gaman þegar að stjórnarflokkarnir stela okkar hugmyndum og þeim er bara að gera það sem óttast Mér hefur fundist gaman að fá ykkur Þetta er svona jafnskrítið eins og mér finnst að þegar ég legg fram eitthvað gott að þá lögðust þau alfarið á mótið því sko. Mér hefur fundist gaman að fá ykkur tvö í heimsókn hér að rauðaborðinu í þessum tættu okkar sem við köllum þingið. Ég þakka ykkur kella fyrir að koma að þessum mánudegi dimbilviku því ég áttum því að ansi margir eru bara komnir nú þegar í frí og jafnvel til annar að landa en hérna við grínast nú alltaf með að frísi ekki annað en vinnufriði fyrir vinnunni Já, nákvæmlega, en við erum þakklátt að fá ykkur hér og það er bara mjög áhugavert að spjalla við ykkur tvö og hér eftir skammastund kemur Höskuldur Kári Skram þingfréttaritari ríkisútvarsins á Alþingi og við ætlum aðeins að fá að skyggnast bak við tjöldin á þeim vinnustað út frá hans sjónarhóli ekki frá langt Um 60% eblingarfólks á erfitt með að ná endum saman. Hvernig hægt að réttlæta það? Ebling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi.